Kalet, benta na natin to, Kalet. Hmm? Benta na natin tong anak mo. Benta na natin to. Ha? Kalet, tingnan mo itsura. Napakakulit. Ibenta na natin yan. Ha? Ibenta na natin to. Ito, pasaway to eh. Pasaway to eh. Ibibenta ko na to, Kalet. Ibibenta ko na to. Sino pong gusto dito? Tingnan nyo po itsura. Malaki na rin po gastos ko rito. Pasaway nga lang po. Pero ang pogi-pogi niya. Tingnan nyo itsura. Malaki yung ilong. Malaki yung bibig. Bit nga lang. Dali na. Benta ko na po ito. Para po may bago ng owner to. Nako, pasaway po ito. Tingnan nyo po. Napakaligalig. Palatahol. May hilig mang-away. Benta na ko na to, Kalet. Kalet, benta ko na to. Si Cooper. Benta ko na to. Ayan po, itsura ni Cooper. Napakapogi po niyan. Mahilig pong mangagat. Mahilig pong mang-away. Lalong pasaway. Pasaway po, pasaway. Benta 5,000 lang po ito. To. Sit. Ayan po, itsura niyan. 5,000 po yan. Pwede rin po tawaran, 4,500. Mga dalawang tawad lang po, hanggang 3,500 lang po tayo. Tingnan mo itsura. Ang pogi-pogi naman yan, kaya lang masyadong pasaway. Benta na natin yan, bebe ko. Benta na natin yung anak mo. Ha? Pasaway naman yan eh. Kalet. Benta na natin yan. No? Huwag ka talaga dyan. Iihi pa. Kalet. Ko yung nakita ko, nag-aamoy na eh. Kalet, benta na natin yan. Tingnan mo, inaaway ka pa, Kalet. Ang sabi niya, wag kang pumayag, mama. Wag kang pumayag, ibenta ako, ha? Hoy. Tingnan mo, nang-aaway pa sa nanay niya. Cooper, ibenta na natin yan, Kalet. Ibenta na natin yan. Magkakapera pa tayo. Kalet. Dali, para may pampacheck up na ako sa'yo, bebe ko. Benta na natin yan. Ha? Ay, nangaaway. Nangaaway yung nanay niya. Nanay, huwag kang pumayag. Sabi niya, hoy, benta na natin yan, ha? Lagi ka naman inaaway niyan eh. Ha? Cooper, Kalet, benta na natin yan, bebe ko. Benta na natin. Ay, Diyos ko, benta na natin yan. Ayop ko rin pala bukas, Dad. Benta na natin yan, ha? Benta na natin yan, Cooper. Pasaway ka talaga. Sobrang pasaway mo. Tingnan nyo po yung balahibo niyan. Tingnan nyo po itsura niyan. Tingnan nyo po. Barakong pasaway. Tingnan mo itsura yung muka. Tingnan mo yung muka. Pakita mo yung muka mo, Cooper. Pakita mo yung ilong mong malaki. Dali. Ayan. Sinong gustong bumili? Benta na kita. Pasaway ka naman eh. Ay, benta ko na yung baby mo, ha? Ha? Kalet, benta ko na yan. Kalet! Benta ko na? Benta na natin? Ha? Benta na natin yan. Benta na natin yan. Ha? Kalet, tuwang-tuwa. Gusto nyo ibenta. Benta na natin yung baby mo? Ha? Benta na natin yung baby mo? Para wala nang nang-aaway sa'yo. Tumatawa ka, mami. Tingnan mo, inaaway ka na naman. Gilig-gilig mga gat. Sa gustong bumili, PM na lang po. Ikaw, bebenta mo ba yung bebe mo?